Lang na me to. Hello. Pung 10 ahung val thim tan. Lunghel lang om in. Ga ngai te son ngam. Ka on ja vem, hello. Live hung kipe mangal jeng thanop om lheh jeng e, guys. Chibai sopite ho, nabonchauvin. As comment nong na fel thei mama uvin. Jan sot lheh ta jongle, ka koma nungah khat atouvin, nang to ka ding khat ve. An tau ta. Ui, na hoi mon nom nom. Camera hoi lou jeh a tun lah chu ka up lheh jeng honin, ka pa chu honin. Sound ging am na ja vem. Ka on a ja thei lou, ka ja thei jeng ti vo. Volume ga pe vo sound. Ok. Tun lha hi, jou jam lang ga ve lou chun alen cheh cheh jeng tan. Kon nong en call kit ham as. Tao ngai vo call hung jia chu. Um ji chu ka boi dei kiti a. Henge. Tahsa damsel cha eikoi pau Pathen thangvah utin. Jingkhu idam u le Pathen ni ahi kit tan. Ipi le tulai vannoi leiset len nau mun hi aboi lheh jeng tan. Khatvei khatvei le kipana ding, khatvei khatvei le mitphet kah louva lunghan lhasetna ding atam jin. Hiche lah a chu eiho hi lungmong sel a um khat chu ihiuvin tulai dinmun a hi. YouTube ve thei a, mobile khoi thei a, message type thei a i um u hi. Avangpha chungnung ihi jeng lou diu ham na tulai a. Israel gam ho bang chu imu uvin, chule India khopi a Ahmedabad thusoh ho bang, chule Thailand langa ajat jat dammo veisetna ho bang chu imu uvin na. Henge tua hi na comment ho kahin sim pan ding tan, ipi doh nom nanei uvem, ipi het nom nanei uvem, ipi lang pang ga seikhom diu ham ti pa hi comment a hin sei tauvo, kahin reply peh jeng ding ahi, na comment ho kavet diu na. 70 viewers, guys. Okay. Thanglenpau, sopi gal kichai hitam. Nang nahet lou le kei jong ipi kahet deh dam na. Gal thu chu. Alice Zo. Hi, hi, hi. Na film career story hung sei o. Chu hi interview hilou jeh in na. Interview a bou film story ho kisei ji ahin, live video ho a hi film chungchang hi neokhat ana off phot u hitin. Pure Burmese blood. Na film career story hung sei o. Ha ha, nati ahin. Nopmo nasa hin nang question dang neidoh thei. Malsom Singson, hello, Zojam, my favorite actress, damsel sel o. Thank you, Rita. Thank you. Nalol khong tak khat vei. Heavy B. Lenna thu chu chomkhat ga kikum ute. Lamgo Singson channel, watch from Phaitol, bro. Lamgo, kipa um e. Jan khang jan noiya ka channel nahin vet chu na. Nang ahung gun chu in lang Jiribam langa ho jong phaten na pang jing uvo. Aban comment um em. Nau Reuben, Nau Reus, hi Sang. Hello, hello. Among mong a gal thu hi ga sei ding hile, seikhel atam a atam ding ahin na. Imacha PR um sunga hi government in a Meitei lang jong, a Kuki lang jong, hitia hi vetna eikoi jo ahin. Karu ngan ba jong jong mat doh jou deh lou, hiche kal a chu eimi ho mi ni mi thum kiman kit ahitan. Chong lungnat um a um ahin na, isei dinga ahile. kidemna thu ija kha diu chu in seida phot u hitin. Ga ve leu chun Arambai Tenggol amaho terrorist, mi rapist ho, mi that ho khu ve leu chun, anupi ho, aji achate uvin thi ngam a apanpi u ahin na, Meitei ho khu. Hijeh a hi NIA hon ahung mat thei lou diu a kagel. Amaho power, agam u chu hina chu aum nau chu. Ahivanga Meitei jong khat le ni akiman a kiti chu jou ham tah ham kihe talou na. Hung machal jing hon o, nangni pa, napa cha hon in ti na. Sopi kiti pa hin. Hi, hi, hi. Chola, I am from India. Ipi ham as history hi eimi hon tamtah inei u ahi. Eiho Meitei te le Kol ho history bou kisim. Adih na. Kukiland munpi lang chu tuni ijat degree ham bro? Asat dan chu tuni hi 37 ham, sorry, 33 ham hinte. Jiribam lang chu saten de hin na tot lou a. Ai. Degree chu nasa mong mong de. Football kave pon, Lalboilen, Messi or Ronaldo natin jou jam nang ipi? Messi. Messi he kachanu Messi. Asa mama jeng tan na, nikhat ni kan sei jat min kahoulimna in, iti sei da ham. Idam nom le vang mihem hi, ithi phat chu kisei thei lou ahi nan. Hijongle, damna lang pang hi ang kho pen khan koi u hitin na. Idam sung uva hoina poimo kit in. Ihoina diu, idam theina diu a chu neh le chah hi control diu. Pek khat pek ni ga peng a imut diu, ibol lou diu. Tui thup, tui joh kho liter 2 liter 3 ga don a imut kho ibol joh diu hi. Jesse Lalunthang, I'm from Lamka Khopi. Menlal Singson, Nagaland a eimi ho khu nahung phah kha am? Dimapur chu kamu kha, chong chu sot lheh ta chu. Adang chu kachot kha lou chu, bro. Delhi tuni 40, he, kate nasa mong mong in Delhi degree chu. Sopi khatvei a, Lamka ho toh, center ho kihou thu chu ipi thu um ham? Ken kahet phah kit lou chong chu na sopi. Chopstick keiin ka fit na ding a kamat ahi. Nahon ipi tactic namat u ham fit na ding a? Kaipoi keiho hin ball po kapeh u, volleyball po kapeh u, meithal kichoi jap jap, lou kibol, meihol kilhut na. Chongnu Singsit bro, nasam chu nasa mong mong over. Ahoi lou vang a kasam hi, nai ha dem kei in tu kah lah hi, na trending sah lheh jeng un na. Kei chu gollhang chapang mi lui jong kahi talou jeh a chu, sorry, mi thah jong kahi talou jeh a chu. Ta kanop nop a na kahoi sao kit di jeh a hi. Kapum hoi jeng hin nop mo sa hon nang na kasam thu hi. Melset lai tah hi. Stylish jong um thei behseh lou. Ka apo ko dong lai thei behseh lou ahin na ve lou chun. Ai ha. Kadeh jong chai cheh cheh jeng ipi kong ti dam. Actor ihi diu ham, ipi star ihi diu ham, kihe jou jai talou. Mo sa hon nang film hi hung so dede hitan na, Jennifer kiti Thadou Kuki film. Kei director na a che hung so ding la vang che Lamka Khopi a um jouse nahung lou le kalha se de cha, releasing jan na. Kipa um e, ipi hijongle film chungchang ha potdoh pai pai ji in. Jou jam question nasim thei a. Dou ngam jou. YouTube a kive di ham o? Film chu Jennifer film hi, anunga anu hi Burmese lang ho na. Salpa hi India mi. Nala nal chu Dream J Tiger khu villain, sorry, ka best friend pa hung hi ding. Ama hin chanam khat action scene um ahin na kidelna ho. Nasa mong mong dei ti pa kahin phongdoh in, a trailer jong nana vet diu ahi. O, hapta kit ding trailer hung pot dei tai. Film chu, jingdung thaidung a panau ticket hung kijoh pan dei hitan, lungset tah a navet nom le, B Vengnom community hall a na. Nahung tai tai diu request kahin bol uvin, GP mang lou hon nong apet pet ding le, nahung u le, nakichoh jeng thei diu a, seat arrange kana bol diu ahi. O, ahung hung chu, tea coffee free de o. Family ticket hung kisem ding, personal ticket na. Boyfriend, girlfriend ticket hung kisem ding, touna a hoi diu a kana koipeh diu. Ngailutna jal a nahung diu, nachoh diu, mi 1000 beh navet khom diu o. Akit teng le documentary jat jat eimi namsung khantouna ding a jong film ibol kit diu. Khai le comment hung sim kit ing katin, Chongnu Singsit bro, nachanu chu kei ding in pha di ha, kei ding e, kei jong class 4 e, ima jong class 4 na, ama jong. Henge, henge ama class 5 ahitai. Paseh Kuki bro, nachanu chun NK na kilo e ga vom rasi. Thank you, Rita. Thank you. Super chat kabol thei dem, GPay number hin sei o. Kipa ume. Jojam kipa e, Pase Kuki, GPay number ga kimel chi o, Jojam ne thei man den hin thot thei he na. Asei ta 735. 7358677652. Chu Jojam in sei chu GPay number he. Ga sei kit no ha sei. 7358677652. Okay, kipa me. Chia chu jakhat jani nen thot thei jo. 7358677652. Jojam a de ticket man ang hi sa pai pai thei he. Henge, kipa me, aban chal kit noi tin. Jojam jong hin tu chung film a nasatah a pan ala hin Jennifer film a hin. Ama jong Burmese chapang role a kichem hin na vet nom diu hin na. Nu pa hin tha pe diu. Man a unu bet hon hin kidnap diu. A story ka sei doh de de. So excited he guys. Nang vet teng lou na last fight lang hon a lung u se de. Jojam ga ka thiam dan dan chu ka koma tou nu ha. Heu, nei ngai lou tam, kei jong kong nom e heu. Ti de. Thiam a, thiam. Film release na lha teng vang Jojam vang lak de dan dan. Yes, mi jousen lim na kikap pi nom diu ya na. Henge koi tabang, anunga nu mu nom nom jong na hung diu, chini lha teng chule lungset tah mipi ho na hung tai tai diu. Comment sem kit noi tin. Seikho Haokip. Jennifer chu a film min ahi bou ve bro. Nopmo sa hih nang na. A film min chu Jennifer kiti ahi. A thonu hi nopmo sa hih ven nang. Kuki actress ho hi jabolna dinga number kihom lou ahin na. Ani lha teng na hung uva, photo session nang um de hin releasing nikho le na red carpet. Nom nom in lim kikap khom diu hi tia cha. Jojam le ka kiloi cha au, Lalcha Neisial. Lalcha Neisial chu koi ni ham mo, Jojam le ka kiloi cha au. A chan Lalcha Neisial chanu ahi jeng dem na. Hi bro, where are you from? Actually, I'm from Thai Jericho, bro, Filipino. My Thai, my my. Kipa me, khatvei hung sim kit ning comment. Saupa ka sim man poi. Bro, ka lung a kipah thei mong mong hi, airplane crash po ka lung in a um e. Ka lhase vale. Adi adi a Lamnunthem Singson toh England teni chu. Very sad. Kipa me bro, nen thudoh chu kamat kam ni sei le nei ti ding ahin, i sopinu thi thiam Kuki chanu hi, Lamnunthem Singson hi, ama ana jao kha ahi tan, Pathen in atipsa, atip nikho chu lhung hitan tin, nopmo sa pou tin, mipi te ho jousen it lheh u tin, ngai lheh jong leu hen, nang chunga ang kei chunga ang chu thei ahin, kampha lou mang pou tin, sopinu hi tua lungdam sa hi iti la hung kipodoh ding ham, iti la a in mun lhung ding ham, Kangpokpi District na. Hiche hi koima chan i hejep nai pouvin, chule office langa, Ahmedabad langa, center langa pana ipi ti hung kivailhah uva, ipi ti kihou uva, ipi ti alungman lang pang, ipi ti atohna lang panga hung kivailhah diu ham ti pa hi government in thu ahin so ngah phot nalai u hitin. I bailo diu ham, British mi ho lungset um mama jeng ven, India dalhah ding kon ho a last message ho bang, "Goodbye India, happily, happily, happily kache tauve, kipah tah in kakile tauve," ti ho kisan and very emotional hi chu na. Kikap go jeng chu. Ateng le Meitei nu jong chu lungset um mama jeng in Meitei hita jong le na, inkote jong as lainat tah. Ama umdan ningkum kumbul, ningkum masa kumbul ho a pang pan hi hon in, eimi nu jong koi chom hilou, Meitei nu jong. Alungtup khat ma molso man u ahi vanga chu guilhung lou ahi tai ti ding hi ma jin Pathen in alai tan u hitan tin. Lungset um mama jeng in air hostess chungchang hi adia eimi tamtah, Kuki chanu tamtah jong hi jao hi ding ahi in, society jong anei mai thei jo ahin. Chule upcoming a jong mi tamtah class 12 BA hin jou ho air hostess try nom mi tamtah um ding ahin, amaho jong chu lungneo nan nei hon nang thina kiti Pathen in agonsa ahin. Air hostess a na pan mana chu lena na thi thi jeng ding tina ahipoi o. Tija hon nang lekha ha sim un nang, study ha bol uvin nang, leiset mihem hi jeh uvin sum tamtah i lo got diu, i damsung uva i nu i pa kipasah diu, i u i nao kipasah got diu ti chu kahin phondoh ahi e. Khai, Sanja Touthang, na thusei hin reply ing kate, na pa cha hon in Rasi the thu hon in lang hoi silsel hon. Kipa me nga ti o jo, Sanja Touthang. Kipa me rita. Kipa me. Ging ji lou chu na o. Lalcha Neisel, Jojam le kakiloi chu au, kati sei got ham. Loi hoi di chu Jojam. Mini piang. Lalcha Neisel kiti jong na. Achanu ham hi di chu hin comment. Lucy ham. Lucy nei ham ti hin Lalcha Neisel chu. Hi bro, where are you from? Kasei tan. Pasi Kuki, love you from Nagaland, Athibung. Damsel in, keep it up. Thank you bro. Robert Vaiphei, nachanu chu kei toh akilou e. Kipa me, nang toh kilou thei jong Jojam ana pian kha jeh in. Ban hung sim kit in tin hung machal jing vo ti hi, hi jeng in na, nei tilkhou nau kipa mama jeng in. Da Covid Official, bro, ticket chu ijat man ham, pung ijat vel a program kipan di ham, iti ni hi di ham hin sei o. Okay, hiche hi officially a announce kan bol nai pouvin na, Jennifer film hi, actually a kiti le. Ipi ham mi bol thei ho to sei. Actually, we are planning na. Ka plan hi panin. Ticket hi, eimi film hi, mo sa hi, even nang 50, 100 ho ajo uvin nati u hin sum hi ha behseh jeng in, Pu Koiman produce jong eibol nom pouvin na, keiho company, Pu Max Seiboi Singson in produce ahin bol u ahi in na. Sum hi kasulut tam mama jeng uvin, expected sangin asang lheh jeng in, premiere show nikho a hi lungset tah a dangka 200 na, family ticket hi 500 chung hi ding ahin, mi jong, seat limited ahi jeh a hi, dangka 200 chu keiho gelkhohna jal a nahin kipoh a nahung vet jeng thei u ahi ti chu kahin phongdoh in, apet tah a chapang sum le pai neilou mong mong um le vang chu alou thei lou ahin, family ticket hi 500 ho a hung kijoh ding, personal ticket hi single ticket hi 200 ho a ichoh diu. Hichu IMAX, PVR ho ikivet jong leu 200, 300 kiseng thou na. Kol ho film navet a na feel banga ho, eimi ho film jong chu hitia chu lunglut tah a neivet peh u le keiho jong kakhantou diu, sum le pai jong kamu diu, koima thase hih un nang eimi film panpina ahin album ho jeng jong hoi chohpeh ji diu un kahung tauva. Happy Father's Day, bro Tony, Sangboi Adventure. Kipa me Pasi Kuki. Jangning Kipgen, new subscriber bro, Kangpokpi, kipa um behseh jeng e, Alice Zo, in advance happy Father's Day, Jojam pa. Thank you, thank you, Alice Zo hi koi nahi dem, U Kim nahi dem la kahepon na, Kimi Kipgen, Jojam mama, len tana e, kakipah e ta. Kakipah e ga tang. Kipah e. Pathen, kakipah e, acting jao lou ding e. Kakipah e guys, nabon uva ti ta. Kakipah e guys, nabon uva. Pathen sei tong o. Ka. Ka. Ki. Ki. Pa e. Pa e. Ka kipah e o Jojam. Okay. Mangthlou Vom. Kavet nom in kivet chai jou ponte, natong mi akihin, hung ha pan lhon o Sangboi, nachanu jong nungah pha hung hihen. Thank you, hepa. Thank you, hepa. Mongthlou Vom, sorry. Mongthlou Vom chu pasal kaga hisah ahi na, he no ti daham, he o ti daham. Hoisi Singsit, happy Father's Day wish kahin bol e, sopi Sangboi advance na o, kakipah e kei jong na, wish hin bol jouse. Kipa mong mong e. Tulai hi kamul kahet la kajol deh duh jeng in kasam hung sao doh. Tah na, frak lai tah ahi toh. Namo sai vin nang, Tony Sangboi chu ama signature style, sam sao pa chu hung kit phot deh tai chomkhat. Sam sao film jong hin bol diu ahi a. Okay, aban sim kit nui tin, Pops, kanam jam apps nan koi diu ham. Henge guys, alou thei lou ahin, kanam jam hi katup lai tah u ahin, kanam jam neite toh imacha kihou chetna um nai pon. Film hi mipi vet dinga, film hi mipi vet dinga hung ki release phot ding na, ateng akhu khu a hung kikap ding. Segoulen Kipgen, kipa um behseh jeng e, sum nin that hon nang kamu tai. Thank you, Rita. Thank you, Lucy. Message kaga mu chet ne. Lucy, na film mu chu phone apps ijat. Lucy, film hi kan jo phat nu le, 250 ho a kan jo mai thei ju ahin, mo na sa hi vin nang tam nong na sa mai thei ju. 250 ho a ka jo lou le keiho jong profit neo chi khat be um lou le na. Hichi hi ana pon family a na vet khom thei diu, TV hi hen nang mobile a jong le 24 hour ham khun na vet thei diu a. Kan bol diu ahin, YouTube mang chu free a hung tho tho ding ahi. Ahivang a tua free a ka koi pa ju le keihon aban ka tho kit na diu sum le pai lah na ding ka nei lou ding jeh uva chu ka hin jo diu mun tin Chennai, Bangalore, Mumbai, Kerala, Delhi, Hyderabad a um ho dinga chu ka Namjam apps a ka hin jo diu, nana vet tai tai diu in ka hung tao kit e. Momon channel, film shooting bol na bang jeng uve na kilom dan u. Kipa mei thu sei jong le. Neo khat ka active ji val ji ahi. Paseh Kuki, microphone chu koi nayo, bro. Koi nayo ti chu kamu to suhto de ham. Tui le mei, Sir pa, NC Hill Assam na hung kha em, khatvei beh hung o. Okay, ka kimel chu e. Tu chung ka project ngo hi, ka dam le North East sung na, Assam, Nagaland, Manipur, hoilai lai man chot di kati uva hin, Assam langa chu loi le gol ei ngailu nom le film hi release ka hung bol diu, show ka hung bol diu, ei chi keiho imacha vang ka sei thei jep nai pouvin, tukum sung hi, hitia ka hung lhai le le diu, aban thupi deu khat i bol thei kit na diu va na. Kipa me. Art in my style, Mizoram, kipa me. Paseh hung lut tam over, joujam neh thei chohna dicha hijongle. Wow, Paseh ka kipah e ta. Paseh ka kipah e. Okay, Paseh Kuki, joujam kipah mong mong e. Henge, sopite ho. Pathen apha in, Kuki chate jong hi athi amang um jing long leu hen. Tuna chana hi mi apun apun a thi bei um talou jeh uvin nong vangphat um in na. Pops Cinema Hall a 1000 cheng paisa nga Kuki film khantouna ding in ida pan kila da ding ham. Adih e, Mister Nalung, numei ham pasal ham kahe pon, Pops na thusei chu adih mama jeng in na. Movie theater a hoiche la lhom pen a 1000 chu kipai teitei. We cannot hear your voice, U Sangboi. Kija lou ham Sotngam. Ehe, lai ba thi ta le em. Wait, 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 wait. Hi, hi, naja tauvem? Hello, naja tauvem? Kija tam? Ka o kija tam son? Okay, let's start. Ajo chu ka mic man hi battery hung bei hin na. Hichong min eina chohpeh hin alui mong mong jeng tan na. Hiche hi ahoi talou jeh hi. Imacha kiche thei lou dan hite sopite ho nei ngaidam vo. Tua hi microphone jao talou de hi. Joujam in comment ahin sim de, eipao sim them am ingai diu. Ga kinai deu hon nge mic hi. Kam ayang nal de du jeng hi kares. Cho. Kihoisa kahi poi, kasam kathei jep. Comment sim kit taute. Kimi Kipgen, Joujam acting hin bol hon o, napa toh. Na jou. Talom na ipi nasei ham tiat ame Sonja Touthang, Joujam chu hanui in hung nui lem phan te. Joujam na nui te, camera hoi lou jeh a, ka fresh hon lou chu, ka up bet but jeh hon. Hello, mama. Hello, mama. Chanang marak kat. Hello, mama. Hello, boinu tina hi mai thei chu. Okay. Nilhah pha, Joujam te pa cha. Hi. Fancy face. Ha. Ha. Okay. Comment sim kit taute, Boboi Haokip, cha jat nei hitam. Boboi Haokip, Boboi Haokip, YouTuber pa, actor pa hoi da o. Hoinu Guite, Joujam, nahung len teng napa bang in film hin tho o, nahoi e hung len le chun, nahoi di dan. Wow, henu Hoi Guite, thusei chu, Joujam kipah val e nge um thei talou pi nui nui jeng ta. Ipi ham, ipi ham asei. Joujam nahoi val e nge film hin tho tei ti chu lam. Tui le mei khatvei ga sim kit uvin tin, Joujam toh khatvei beh hung lhon, hung lhon o Assam in sum pai na di a um poi, sir pa. Sum hol a kong diu na, nangho jan nei pe diu. Okay. XT Thak Sana Khongsai toh na kingai kha ham bai. Alom lom an. Ka nungah te chu o, ipi dinga inu lam te toh kingai da ham. Film khat vang ka tho khom han nung so nai lou chu o. Aban sim kit e tin. Comment chu hung cho che che in, Haolun Jou Samte. Film chu YouTube a iti le na post diu ham, Ngalal Umvar te U Sangboi. Bro, chomkhat lha thum tabang hina, short sa lheh jong leu chun kahin jo diu. YouTube a um masanga mo. YouTube a um teng le, mipi ding Min free a ivet da hitan, hiche masanga chu mipi hon sum le pai a nei choh peh teitei diu a. Aban cha loi tin, Hoi Khohat, Hoi Khohat, U Sang Joujam hi tuni ahan ta be. Kichai a chu ga ding te khat ve. Ga ding o, ga ding o. Program a ka chiu le kong pan pan a. To le ding ta. Chu kho, chu kho, chu kho. Hey. Okay, okay. Okay. Han le ta thu chum. Pase Kuki thusei sim kit tau tin Hollywood film vetna dinga sum tampi tah tah kisumang ji a. Ipi da ka nam miten film atho u, film ka cho da di ham, angai hilou ahi. Thank you. Ijat man hijongle sum hol a cho ngai ahi. Ki support ton de, kipa um behseh e, Pu Pase, nang hi koi ni jong kai kha pon, keiho dinga vantil tabang nahin, keiho dinga i support, mi jousen na i support nau chung chun a Pase thusei ga sim leu chun, sorry, Pase katin, Pase Kuki thusei hi na, kicheh behseh jeng e. Akhup Kuki. Na chanung nang na kilo mong mong e bro. As, chanu kiti chun eilo di lo, ka chapa nan mu teng leu na, ama media do lo hung let teng le direct hero hung jeng de. Ma lam thim e ka chapa. Joujam hilou, Joujam jo na. Kate. ZOU chu, apite lang pau. Eiho pau a J kimang, apite Zote pau a Z kimang he. Pase Kuki. Bro Tony Sangboi, ipi da acting hi thip ham, nang acting natural val val. Kipa me bro, ajeh chu acting kiti hi, na tho te chu ipi ham, na mit ga sing lou chu na het jing te u hin na. Camera a um lou banga gel thei phot phot ngai jo. Oh, chule acting film kiti hi, keima lelen ka vet dei hi poi ti jong het ngai kit. Kuki nampin vannoi leiset na kol le vai hon nang ahin vet dei. Chan chu ka ga sei nom e, Tuboi Kuki len. Okay, Tony Sangboi hi na family toh, na daily life hi Shahrukh Khan family toh ka mo vet chet mo ve. Ahi lou lou bro, hung mu lou chun, keiho ipi ti ka hin nom ka he ta pon na. Tua movie khat project ka boipi lai ta u hin, hiche kan jo teng lou. Ipi ti lang panga sum mu thei ham, mipi a kona panpina ka mu diu ham, nei chohpi diu ham, nei vetpi diu ham ti pa, ka lung a hung kham kit ding hin na. Tua i sample go jeng chu lai chan na pu lai ta, chu lung kigel gel na. Nei lungset uvin nang mipi te hon lungset tah in. A film hi kan jo ding kon le announce kan bol ding, actress nu nong announce kan bol ding, Dream Jai nong announce kan bol ding. Lungset tah a, apps a hung kikoi jan jan a direct a mi 500 ben na cho got diu hi. Oh. Okay. Kipa min. Momon channel. Mangpha hon uvo, U Sang, keep it up. Okay, Mon, imut nom o le, Haolun Jo. Joujam, Jouham in hingham sa o. Nga pau te. Ka dam dam nai ti ta. Dang dang. Jou pau a question na bol lou, wala a thei non lou, wala Jouham jong. Lalboi Kilong Kuki. Amasan sopinun eidalhah na chung uva lunghemna thu kahin phong e. Joujam ka mounu dia nahung pan thei ding ham, ajeh chu napa hi achate majonna lunglhai din kagel e. Pu Lalboi Kilong Kuki, numei kiti hi balke tabang na. Nachapa chu jugali natong mi hen nang IAS tabang mi hijongle, amaho kihet them uva, khankho nunkho ahet uva, nu le pa, pi le pu, tu le cha ngailut ji ahet uva ahile, seithei ahipoi mihem chu. Kachanu chu, khonung teng na tua eo eo vang ahi, kuva jo a hung pan thei, New Bazar a, sijou jo a hung pan thei hi na. Kachanu chu, actress thupi tah hung ding hi vang kati ngam poi. Chu Pathen in mihem hi a future dia koisa ahin, chu chu ikimat toh kahsea chu kichi kichi jeng kidel kidel jeng ahin na. Jeh hethem u hitin, ichanu teu hi lungset u hitin, adeh in pasal chu lungset pou te kati na man hipon, leiset a numei thupi dan ihet u ngai jin na. Hia chu chanu numei kiti hi koicha koinao jong lungset jin ahet u le, mihem hi leiset a aphalou koima umlou ding ahi. Aphalou pen chu numei, apha pen chu numei. Kim Diary. Kim Diary kiphat lam um e, navang a nang YouTuber thupi khat in nahin comment chu. Joujam in class ijat asim ta. Ama akum khel ding ta ho. Alim len vala. Only class 5 nalai e. Da kijou dam. Gogo Kuki acting them teni. Tulai ta Shah Rukh Khan le Suhana Khan in film khat abol khom hin amani pa cha khun na. London a um hon ahin. A film min chu King akiti in. Ken tulai ta India a kangalel pen chu Shah Rukh Khan film King toh kei film bol Jennifer kangalel pen ahi. Ken kaga thom mana kakisei phat na man ahipon. Tu chunga neokhat something different, something neokhat athah khat namu diu ahi na. Masanga Never seen before. Neo thil thah khat hung lhung te, oh, tu chung film a ha. Newmi Lungdi Nengcha and Sangcha, na loi nu ija ong a phat ta a, a mel ka mu lou. Ipi na sem ka thei he, hung type pha o, Minsang. Bang mi na kichep am bro Sangboi? Bang mi na kichep am bro Sangboi? Thei sing e lom bang e na gen hung type pha o. Tui lam, Sarpa, na hoi mo vang a ka vet nom pen na hi. E, bol mo nei lou na hi. Bro, ka tha se ta me. Ka thot cho. Sangpu Gamlhou. Hello, hello. Pase Kuki, bro, ka nun nan kineppi dan boina um se le na fel kha lou, na fel val Lamka boina um jong le nang na pan le lungmon um, hoilai um jong le nang na um le lungmon um e. Kipa me, imacha ka hilou vang a hitabang a hian non kineppi ta i nei chu Pathen phattheiboh jing hen lang kihong vangpha vinge. Comment hi atamin Andrew Pau Siamlian jong ka kidah tave. Pipi bol. O sopi. Jong kiti ngai sese mo Andrew. Enge sang nek ting vang nal ka sa ji val e nama bang nama lam jong hin bol. Tingo. Comment thupi pon minute 30 aval ta in. Kei hi tu dinmun a hi imacha ka hi naipoi. Film industry ang loi le gol ho sanga melhoi jong ka hipoi. Ching le them jong ka hipoi. Acting mi banga them chet jong ka hipoi. Nangho ngailutna jal a eivetpi ding nangho nanom kha khel khel jeh uva hi. Tu chen a bol bol thei ka hi ti chu kahin phongdoh in. Mabana hi idam ule Pathen damna, hinkho sotna eipeh ule. Tua film kibol ho sanga thupi jo jo jong. Action film, romantic, love story, insung family, drama, crime, ti hong ajat jat hin bol diu. Oh, ateng chu louva, mipi te chun free a nana mu behseh lou diu, profit um kah ase ati chu kahin phongdoh e. L Hangsing, Joujam chu hoi kasa e. Apa hoi jia chu. Okay. Na khop tauve mi ngah diu tam. Bro, I wanna ask you one question. What is the weakness in our Kuki nation? The reason I say Kuki nation is some people say Kuki is tribe, but it's a nation. Nation ahi, tribe ahi, hi, eiho le eiho ni kipeiset. Abangin nation kiti, abangin tribe kiti. Lamkai lien tah tah in lang Kuki tribe, the Kuki tribe kiti. Aneo pen imacha hilou hon lang Kuki nation kiti. Kahet theilou kin lai kikah iti sei ding ham na. Nation ikiti diu ham, tribe ikiti diu ham. Any Kuki tribe certificate um kit, Thadou certificate um kit, Kuki tribe um kit. Boi a, boi hiche. Neokhat ilunggel a pi hin nailou jeh in gam le nam lang panga natong hon. Hechen nauvin tin chu seida pot nai ta. Pase. Andrew Pau Siamlian, sopi, ka total ei bou ve. Ka total nati kin ka tot ei bou ve. Ka inko hon ahin appreciate mama jeng e sopi. Kipa hoi e, sanggam Andrew Pau Siamlian. Nang Zou mo, Paite mo, Vaiphei mo, Thadou mo, kathei kei mo, hilele, non support na thupi lou. Kamgou hao, Kamgou. Kisei neo val ji o, hibang kavet nom ji a, nang acting. Kei acting koiman navet nom pouve, kalha se he kei vang tah tah. Kamgou hao. Kaisu tengem tin, sim tengem. A Hoi Khohat, nu Hoi Khohat, U Sang Joujam in Zou pasal khat ahin mu ding katahsan e. Joujam hin Zou apute Zou ho adei na dem na. Ama hin ka apa vom ahi a Negro te ahin dei jeng dem. Okay. Ikihoulim la nom in, Jennifer film hi iti le, nahin release diu ta ong. Maybe July 6 la hung hi maithei e, sopi 4, 5, 6. Olmo hi bin nang, Vengnom community hall a Lamka sung, New Lamka lang kahepoi, Tuibong lam, Salbung lam, Dam lang, Mata lang, Singngat lang, Sugnu lang, Moreh lang. Ahepha jousen Tony Sangboi film, Tony Sangboi le Dreamjai film Jennifer kiti nahung vet diu. Hiche hi ga kisei le action film ahi behseh pon, fighting ho vang chu um thouvin na. Henge, kipa me. Ka film nang nei vetpeh diu ka kinem o. Lalboi Kilong Kuki, Joujam napa hi ka jinun athipi got ta, ipi kalo ding tam. Hiti ho hin tribe thu sei pou te. Okay, okay. Adih e. Andrew Pausiamlen, sopi nang hi frontline langa nache talou ding ham? Frontline kichi le mo, atangpi a Jiribam chu kapai gige ahi a. Ei bangma tima kitel lou hi chiang a mo. Lalmin N Kipgen, U Tony, nahoilou vangin naphu e. Oh my boys. Leiset a hi hoi bou navet u ham eimite hin. Aphai, kipa me. Oh, katot hin. Minboy Official, Tony, Tony ja to kilou kahin sa tave. From Nagaland, hung machal jing o. Tuchung ka film de de ko kare, Thai kickboxer a lun neo nei to kilou nei sa diu ahi. Tribo, hey, Shahrukh Khan, love from Shillong. Kei hi Singson te kahi. Okay. Actually, I'm also Shahrukh Khan. What do you want, man? What do you want? Huh? What do you want? Shahrukh Khan nasei a le Shahrukh Khan kangai a kangai sang. Oh. Jangkho Singsit, Sangboi, nabe pa la. Kabe pa hi akho va um e, kaparang lama. Lamka hung teng kakimuto jiu ahi. Panther, Zojam fans, nante e. Zojam love nanpe lou ma thanom ji chu love sign lim nanpe teng lou. Ei, kabol thei poi. Minboy Official. Nation ahi bro, Kuki Nation noiya chu Thadou Vaiphei Paite. Okay, kipa me nasei adih. Sagar Sunor, bhaiya, good evening. अरे सागर, कैसा है भाई? तिमीलाई कस्तो छ? Haolun Jousam te, Joujam chu Jou te toh hing kiten di, Jou lian u hing hi di, Ruth banga. Ama hin Ruth ho, Florence ho, kho avet ji kei hin na. Acting u asit na asit Joujam hin. Actually kasei phat na man ahi pon. Chingboi Hangmi vang kho vana akoi tu din mana. A film min chu khatvei hin seipeh o. Jennifer akiti e. Thadou Kuki film Jennifer Glimpse a um tai chomcha khat Kamgou ho. Jennifer chu ipi jeh a Jennifer kasah ham nalung u kham ding ahin, film min ding hijat la ipi jeh a Jennifer kiti ham ti hi nahet nom diu ahin na. Chu kho story po dungjui ahi o. Joujam vang lucky e, God's a dad that is so loving and tender. Okay, jing Father's Day lamong kana haimil kit chu kare, kavom vom da powder ga kit nau khat be. Oh, kakang la ye nge powder ga kinung a sabal ling. Say hi. Kare. Okay. Bro, Singson bethu du atiu, nang nahi ham, bethu kadu a, kadu kaneh ngam lou. Lalmin N Kipgen, U Tony Ramcharan nangaisang a. Wow, kya baat hai. Ma Ramcharan fans, kei jong Ramcharan fans. David Khojol, Sangboi ka fans nahi e. Kipa me David. Pase Kuki ahung kang tai. Ya. Kates. Simian kigot, polish kibol bang jeng in. Ga nung kha lip gat chu. Ramcharan khu ipi jeh a kangaisang ham kahin sei dam. Mi sang khat val tha. Ramcharan first film khu Magadheera ya. A music jong kahet nalai chu. Ipi ham music khu nunga nu toh ga kikhen di kona khu. Yenama. Koi ve kha na? Kei. Okay, tuhin Tamil la khat in sang kate, Magadheera Ramcharan la khat na. Devateliye, ningeya pora, yenama sutumma te, teriyade, ni engera pora. Aiyo, sutumma Tamil teriyade ma. Ramcharan hi. Kol Pathen min chu Ramcharan hi. I ngaisang kei vang uva hi. Pase Kuki, David, Tony Sangboi fans nahi ham, ole Tony Sangboi hi nang fans ham? Hin hil no, na comment chu sense um hi e, ati e, David, hoihem David. Kaminthang Funny, Zo ham in Eng ham be Tony. Zo pau hi i kihoupi lou a la ka mo tho ji lou chu. Bro Tony, K Army hon kahin ngaisang ji un, ka kina lo diu ahitai. One by one a kan ho diu ahi, Sadar lang hon. As kipa me Sir Lalboi, Kilong, Kuki, Sadar Hills langa chu tu chunga hi ka film hi promote ka hung bol got ahi in. Na gel thei le nangho kan contact den ahi bia. Oh. U Sangboi na fans kahi e. Ramcharan ka khu ka gel gel le ba ngol hoi ta a chu. Banga rasi po lam ga thiam. Good morning. Kwam good morning ti. Typhoid Lyrics. Good morning from America. Hiti chun sei ta. Tu chu sense um ta. Okay, kinao, kinao. Hindustan, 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 Hindustan. Tukum le border tu ngom ni dan e, Sunny Deol lang te e kha voi e ngai te. Border tu. Haolun Jousam te, U Sangboi, gal kipat tila Chennai a na hung kha chu na. Iya. Henge, lha thum lha li ka hung um ve, chate ka hung thah doh e. Bro, I want to ask you one question. Na sei ta. Ka sei ta na. Question dang um ta lou ham? U Sang, sam kiche da o, ka pa u sam ta kilo ve. Eh, ha. Iti jong ta ka sam thu tu ka da. Ala smart thana comment da yo ham. Zola khat in sa pole. Som vei ja vei ka et chim lou. Mel mu chiang chiang. Na number hin pe o, U Sangboi. Ka sei ta, ka pa number che tin nang. Justin Bieber kihoi sa lai ka bang. Zozan fans. Thank you. FHL Production. Ka number na kila bo. Haolun. FHL Production. Ramcharan Singson. Sopi na video ka ve ve jenge, kipa um behseh jenge. I am very, very happy. Zozam fans kahi ti ko, Zozam fan ko. Thank you, kati. FHL Production. Zozam is so happy. Tu chunga ka cameraman pau na, Jennifer Film Kapan comment hin bolin. Frenzy Hadley Production, FHL Production he subscribe na bolpi uva mi khat be en o sopi te ho. Tu chung na sa mong mong de o, thil khat atha khat um e tu chung film. Henge, kipa min, jan nong sot ta in, tun la chu editing ka bol lou jeh uva chu ka boring thim jeh a chu ka hung tou hon hin keini pa cha. Kaminthang Funny, na tanu Angol chia ka kihel di hi e, Angol chia ka kihel di hi e. Nang na te man ta la chun la. Henge, kipa me sopi te ho. Lal lang om in tulai ni sasat ji ji in sun la kimu thei ji pon na. Na o. Ka kisel de na lai. Hi. Comment um lai am. Ai, Pasi Kuki bro kin nang hi. Title khat gu thima koima het lou a kapi na hi. Hichi chu Kuki Ramcharan big fan. Ramcharan bang bang a lam kan bol chu thing pen a ka sei chu. Melhoi ngai chul lou lungdei te khu lam ei hil di pa Michael Limsei hi ahung thei nai lou jeh a ka kichu man nai lou na. Ka mel ka lim ka mel chu Ramcharan toh kilou hi jong leng. Telugu te style a na vet nom deu hin na. Ramcharan ngaisang hon. Melhoi ngai chul lou lungdei te khu na. In tho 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 diu hi o kipa me sopi te ho. Ai pi jong le Kuki film ngailu jousen. Ka sei ma bang chun tu chunga Jennifer film hi. Amun a hung thei lou hon nang na cho got diu, apps a hung kijo teng na cho tai tai diu, teng a khu khu a hung kikap kha hi le. Na mi lungset nau sang pen a dangka 200 a. Tribo, plane crash region na het tam Tony bai. Scientist jong ka hi de lou, khol jong ka khol de lou, mo a i sopi nu pu nat pe na jal a chu kan sei thu ahi. Oh my God, Michael Limsei ama vang khu ka ngaisang mong mong. Henge Pasi Kuki na kin nong, I'm a big fan of Michael Limsei bai te. Langphong Konyak. Hello, Langphong Konyak. I cannot speak your language. Can you please talk to me in Hindi? Do you want to say something? Lalboi Kilong Kuki, Zozam, Sadar Hills langa napa hung teng hin joyo. Ricky kahi ti chu. Kahe poi, ei pui nom me nam ti tang. Napa Ricky chu het lou. Saikul Bazar, Lhungtin lam, hoilai lai hemai kap diu chu me, ei mi film. Tuni ka Amin akhumin dei macha, Vaimuri, aiyo yo. Talaiva, nala இருக்கீங்களா? Kaloi ho khanin comment in kalunghel lheh jengin na, amin akhumin khu. Masang laiya Chennai a kum 10 masanga kana lenkhompi pa ahin, tutua alim hung soh thei le kanom jengin. Tamil pao a eihou jin ken nong neokhat Tamil pao houlimna hung nei inge kate. Amin akhumin dei macha, Vaimuri. Very bad habit ahin sei chu na Tamil pao hi vang. Ipi le dei otaku di. என்னடா பேசுறா? கொஞ்சம் good habit ல acting பண்ணுப்பா. சரி, நல்லா இருக்கீங்களா? எனக்கு ரொம்ப நல்லா இருக்குப்பா. சுத்தமா காசு இல்ல, ஐயையோ, நான் சாப்பிடல. புதுசா cloth இல்ல, புதுசா pant இல்ல. இது பாரு, முடி எல்லாம் waste ஆயிடுச்சு. ச்சீ. Life ரொம்ப boring ஆயிடுச்சுப்பா. நான் work இல்ல, காசு இல்ல, room இல்ல, wife இருக்கு, பையன் பொண்ணு இருக்கு. Tua kan sei chu Tamil pao kan tho e. Oh. Boithang and family, Allu Arjun, Ram Charan bro. Henge, Allu Arjun chu ken ka ngaisang behseh lou ahin, lam vang chu athem in na. Dei, Wattakudi, amin Manipur e. Tamil Nadu a kom ji lai va chu Tamil hon. Dei, Manipur, China, Japan a sole, iga ti u chu Chinese ni ham, Japan ni ham ei tiu. Manipur, Manipur iti jong la, Manipur chu, Manipur enge ti jong. Tamil te ngol dan dan chu, leiset chunga ching pen loi hi vang la. Manipur, ka loipa chu lunghang vala. How many state in India? You don't know Manipur. You are no India ti khum. Enge, pasi. Bro, khatvei Southern Kukiland, Kangpokpi lang hung visit. Oh. Ka dam la ka hung got tai tai tu, oh, bro. Plane crash a esan numei le atel e. Nati na kha. Ka nuijai. Bang ti ma, bang thu na jak ma, bang e na nuijat. Action numei khat le tel kho lem. Ahi chu athi chu thi tau sei ta lou ding, i hong i sopi nu jao hi ya. Henge guys, pung ka khat lhing le tai ka kipai o. I sei khel um mai thei, video vechai ho jouse chunga kipa thu sangtah kan phongin. Jing le pa ten nikho man nop soh kei ding tin. Tuni Sangboi jong nin support jing uvin lang, imacha sei thei hi jong lang o. Ha? Birthday nikho. Oh, jing le pa ten nikho a live kan bol te. Oh, Phailen ECA Church a kipa ume, nabonchauvin imut soh lheh jong leu chun. Na phat na chomcha nin pe uva, ka channel nin vet jeh uvin ka kipai avel vel. 10 vei 100 vei kiss kan bol uve, pasal ho vang lou numei ho sese bou. Mangpha Joujam, sum chu tam hih jong le. Henge ha pase ka kipa u tang. Kipa e. Pase Kuki nang mi ngailutna sange, Joujam neh thei man de jingkah teng le. Nan thot ta jen kipa me na. Live bol ga me Joujam ga jao jin. Henge ka film jong na chop pi ta. Ka film hung kijo teng na chop ta. Joujam WhatsApp a na lim hin send o, Joula a na lim hin edit sa vang. Haolun Jousamte. Ok, kipa me Haolun. Ka number na nei la hin text in o. 7358677652. Happy advance Father's Day, Joujam. Kipa e, kipa e, chan thu ta o, mangpha tau te le. Ha? Father bang kilo. Koi tang kate, ka khovah lalo hon tai te. Cheo cheo sabal ding.